Nyob zoo na yom, hnub no yog hnub vas thib 23 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 na. Ntawm no ces kuj yog uas kuv yawm tais uas yawm Lwm na yom, yawm tais Lwm lub uas ntees. Hnub no ces kuj yog hnub uas yawm coj muab coj pais zais kuj peb kuj ua lawm ob peb hnub no ces kuj hnub no kuj yog hnub coj moog zais na yom ces. Tus puab tua nyuj taag tuaj mas moog nyiav lawm. Nyob zoo na yom, hnub no yog hnub vas thib 23 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 na. Ntawm no ces kuj yog uas kuv yawm tais uas yawm Lwm na yom, yawm tais Lwm lub uas ntees. Hnub no ces kuj yog hnub uas yawm coj muab coj pais zais kuj peb kuj ua lawm ob peb hnub no ces kuj hnub no kuj yog hnub coj moog zais na yom ces tuaj kwv tij neej tsa Moob coob coob txhua leej txhua tus tuaj ntawm no na yom, tuaj saib tuaj hlub tuaj tshua. Vim hnub no yog hnub kawg uas yuav laib pum lawm xwb yom, dhau hnub no pais no ces yuav tsis muaj dab tsi ntxiv lawm. Ces thiaj li tuaj kwv tij neej tsa coob coob kawg nkaus tuaj saib na. Ces tus twm ntawm no no ces yog tus yuav muab tua yom, yuav muab tua tes. Ok, saib na, saib tau yom, kwv tij neej tsa Moob coob leej coob tug tuaj hlub tuaj tshua. Ntawm no yog lub npab Xim Vib Lais na, npab Xim Vib Lais, ເມືອງຊຳເໜືອ ແຂວງຫົວພັນ na yom. Kuv yawm tais no nws kuj yog hais tias nws nyob los ntev ntev kawg li lawm. Ua los ces tsawg li os. Sawv mas. Ob no xwb los yog. Lub kwv tw, lub kwv tw koj mob seb puas sawv tw mas.